Ada 14 frekuensi, boleh sama-sama dengarkan Hayati di situ. Dan juga pada malam ini secara langsung juga anda boleh tonton di dalam platform TV IKIM di www.tvikim.my, dan tak lupa boleh tonton pertemuan kita ini di dalam aplikasi My TV mana-mana. Muat turun sahaja, terus ke telefon pintar anda, boleh sama-sama tonton rancangan Forum Bicara Ad-Din. Alhamdulillah. Dan pastinya juga pada malam ini saya akan terus sama-sama bawakan perkongsian ini. Saya Syafiq Saleh, merupakan penerbit rancangan dari Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, bersiaran setiap hari Isnin hingga Jumaat jam 10 pagi hingga jam 1 tengah hari, menerusi slot Aspirasi 10.1. Syukur. Dan bersama kita di sini, pastinya saya tak nak celoteh panjang sebab bersama-sama dengan tetamu kita pasti ada dalam perkongsian yang sangat bermanfaat. Untuk itu kita nak sama-sama kenal-kenal dengan tetamu kita. Masya Allah, kalau anda lihat di dalam platform kita ini, kita sedang bersama-sama dengan 3 orang ahli panel yang akan terus membawakan perkongsian yang sangat menarik. Jadi terus fokus dan juga tekun. Kalau boleh kita dapat catat juga dekat telefon pintar kita tu kan, apa yang kita boleh belajar, apa yang kita boleh hayati. Sebab pertemuan kita ini nak mendengarkan perkongsian tajuk Gagasan Malaysia Madani dalam memperkukuh negara bangsa, insyaAllah. Okey? Dan hadirin sekalian, ayo kita nak sama-sama bertaaruf dahulu dengan 3 orang ahli panel kita. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Kan? Kalau dah kenal tu, semoga dapat cintakan ilmu yang bermanfaat, cintakan apa sahaja kata-kata yang kita boleh hayati, dapat mengubah jiwa, hati, minda kita, insyaAllah. Bersama-sama sebelah kiri saya, alhamdulillah kita ada Sahibul Samahah Datuk Haji Bongsu Alayas Aziz bin Haji Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sabah bersama kita. Alhamdulillah. Assalamualaikum Sahibul Samahah. Waalaikumsalam warahmatullahi Masya Allah. Tadi kita juga ada satu program langsung sama-sama dengan program ini seiring. Saya tengok Sahibul Samahah dari jauh hari ini dapat rezeki duduk sama-sama dengan Sahibul Samahah. InsyaAllah moga baik-baik dalam pertemuan ini. Dan mungkin sedikit saya ingin bawakan latar belakang Sahibul Samahah. Beliau mendapat pengajian di Syahadah Ibtidaiyah Madrasah Al-Quran Waddin Kampung Melayu di Johor Bahru. Oh, pernah duduk Johor Bahru ni? Kat Johor. Masya Allah. Dan juga seterusnya beliau melanjutkan pengajian di peringkat sarjana muda di Akademi Islam Universiti Malaya dalam bidang Usuluddin. Ke KL lah pula. Masya Allah. Kemudian beliau terbang terus katanya, ke United Kingdom untuk melanjutkan pengajian dalam master perbandingan agama di University Birmingham, United Kingdom. Masya Allah. Dan kembali ke tanah air Sabah ini sebab Sahibul Samahah memang orang Sabah lah kan, kan? Dan alhamdulillah kembali memberikan baktinya, khidmatnya bersama dengan rakyat negeri Sabah. Alhamdulillah. Okey. Dan kita nak ke ahli panel yang kedua. Kita nak memperkenalkan iaitu yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur Manuti. Beliau merupakan pengurusi Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM. Assalamualaikum. Alhamdulillah Datuk. Kan dari IKIM sampai dekat sini kita nak sama-sama teruskan lagi katanya kan, dalam pertemuan ini. Baik. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur Manuti. Beliau memiliki PhD dalam bidang pemikiran Islam dan perbandingan agama di University Temple di USA. Alhamdulillah hari ini banyak lagi yang kita nak dapatkan dari beliau. Okey. Dan ahli panel yang ketiga, Masya Allah, ini dia, kita sedang nak memperkenalkan kepada anda iaitu Dr. Adhian Husaini. Beliau merupakan Ketua Dewan Dakwah Islamiyah Indonesia. Masya Allah, Doktor sampai di sini. Dan mungkin sedikit latar belakang beliau, mendapat pendidikan di Malaysia. Wah, Masya Allah, di dalam Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM dalam bidang peradaban dan juga tamadun Islam. Masya Allah. Nak ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum
kepada ketiga-tiga ahli panel kita. Baik, kita nak teruskan untuk buka sesi bincang-bincang bicara kita. Kalau sebut tentang gagasan Malaysia Madani dalam memperkukuh negara bangsa, kita nak bersama-sama dahulu dengan Sahibul Sama Datuk Mufti Sabah. Kalau cakap tentang gagasan Malaysia Madani dari sudut konteks Sabah itu sendiri, apa yang Datuk boleh maklumkan, kabarkan kepada kita semua? Saya terbayang bila cakap tentang Sabah ni dekat dengan perkataan subuh kan. Kalau tengok pula dekat Malaysia ni, Sabah ni lah yang merupakan negeri paling awal sekali menerima waktu subuhnya tu, Masya Allah. Jadi Datuk, bagaimana yang boleh diungkapkan sebagai gagasan Malaysia Madani khususnya di Sabah ini? Silakan. Terima kasih. Terima kasih anda pengacara kita pada malam ini. Yang berbahagia rakan-rakan di panel, Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur Manuti dan Al-Fadhil Dr. Adian Husaini, dan seterusnya para hadirin muslimin muslimat sekalian. Alhamdulillah, bila kita bercakap tentang Islam, tentang Malaysia Madani, bila Rasulullah SAW berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Madinah ketika itu dikenali sebagai Yathrib. Kemudian alhamdulillah, bila berlakunya peristiwa hijrah ini, Nabi menukar nama Yathrib itu kepada Madinah. Madinah ini dia memberi suatu makna yang progresif, yang dinamik, yang berkembang, maju. Maka daripada Madinah inilah lahir kata-kata yang bersifat tamadun, yang menggambarkan kehidupan bandar, city life. Bila sebut city life, kehidupan masyarakat yang teratur, very organized, yang structured, yang berilmu, yang orangnya civilized, bertamadun. Tetapi Madinah ini tidak cukup dengan itu saja. Dia ada satu unsur yang menyebabkan Rasulullah SAW memilih Madinah ini bagi menggambarkan satu masyarakat pertama yang baru, yang punya dasar kerohanian dan spiritual yang kokoh. Maksudnya masyarakat yang terbina daripada akidah dan kepercayaan. Sebab itulah bila daripada perkataan Madinah, kemudian tamadun, kemudian Madani, barangkali alhamdulillah Prof. Dr. Datuk Muhammad Nur akan urai panjang, tapi sebagai mukaddimah, ya, dia menggambarkan satu masyarakat yang sekurang-kurangnya ada 4 huruf yang perlu kita ingat. Ini gambaran masyarakat itu yang kita kenali sebagai Feri. F-E-R-I. F, physical, punya kekuatan physical, jasmani, benda-benda yang bersifat fizikal, pembangunan infrastruktur, kemajuan, kebendaan. E, masyarakat yang punya emosi yang kuat, yang cekal, yang kokoh, yang tidak mampu dilunturkan oleh cabaran-cabaran, punya sikap yang amat keras dan bagus. Kemudian R, rohani. Ini yang kita sebut tadi akidah. Dan I, intelektual. So, perkara ini bila dibawa dalam konteks kita di Sabah ini, anak-anak moderator, alhamdulillah saya pikir ini yang ciri-ciri yang kita maukan. Buktinya, alhamdulillah, dulu Sabah ini bila kita merdeka tahun 1963, membentuk Malaysia bersama Sarawak, Tanah Melayu, Singapura. Ketika itu tahun 63, kita cuma sekitar 30% Muslim. 30% Muslim. Alhamdulillah, akhirnya berkat dakwah, berkat kesedaran, kita membentuk peratusan yang lebih tinggi. Sensus 2020
saksikan kita sudah 69,5%, hampir 70%. Kalau kita tengok ini, maka kita mendapati bahawasanya usaha ini bukan usaha yang sekelip mata, panjang dan berliku. Tetapi suatu yang menarik, bila gagasan Madani ini dibawa, maka dia mau membentuk satu masyarakat yang ada tunjang akidahnya, ada tunjang akar dan teras akidahnya. Inilah yang alhamdulillah tahun 73 dilembagakan, diwartakan di Dewan Undangan Negeri, dijadikan undang-undang membentuk Islam sebagai religion of the state. Ini yang menjadi kebanggaan kita orang-orang Sabah nih. Dulu kita kosong, nggak ada nih. Alhamdulillah tahun 73 ada sudah. Islam sebagai agama negeri. Ini satu anjakan paradigma yang cukup besar. Hasil daripada dakwah berterusan dan bagaimana dakwah yang kita warisi, misalnya pada awal tahun 30-an 40-an dulu Mandur Sarip. Mandur Sarip ini menggunakan kaedah-kaedah dakwah yang simple, silat dengan berobat, dua itu saja. Tapi akhirnya Masya Allah, hari ini orang Kundasang lebih 50% Muslim. Jadi bagi menggambarkan, kalau kita sebut cerita Malaysia Madani ini yang kita tunggu-tunggu, supaya pengisiannya itu tadi memang ada dasar yang kokoh, yang kuat, di mana akidah itu menjadi tunjang. Kemudian barulah cara hidup yang kita sebut tadi, very, fizikalnya, emosinya, rohaninya, dan intelektualnya dapat kita mantapkan lagi. Mudah-mudahan orang Sabah ini ada masalah. Amin, insyaAllah pasti kan. Sebab bila cakap konteks membangunkan model gagasan Malaysia Madani itu, pasti dapat diterima pakai oleh setiap lapisan kan, masyarakatnya, ekonominya, cara hidupnya, dan asasnya tadi yang saya bersama sebutkan tadi itu adalah lebih tepat berkaitan dengan akidah terjaga dan sentiasa nak memperkukuhkan lagi di situ. Masya Allah. Okey, dan cakap di Sabah ni lagi lah kan, pelbagai etniknya, pelbagai suku kaumnya, katanya lebih 200 etnik di Sabah kan, dengan bahasanya, dengan cara hidup mengikut agama bangsa masing-masing. Resepi lagi lah macam-macam kan. Saya ni pun masih lagi mencari apa resepi yang best dekat Sabah ni kan. Mengikutlah macam-macam dia punya datang daripada kaum bangsa itu sendiri. Masya Allah. Terima kasih. Saya bersama dan kita nak teruskan untuk sesi kita ini, nak bersama-sama mendengarkan perkongsian pula dari daripada Dr. Adian Husaini. Okey, kalau cakap tentang Dr. Adian ni, datangnya, hadirnya daripada Indonesia kan Bapak? Kan sebutannya tu. Baik, bila gagasan Malaysia Madani, Doktor sendiri mengetahui dan juga dapat maklum bagaimana gagasan Madani ini, dan bila dibawakan dalam konteks negara Indonesia, Doktor, apa yang kita boleh kaitkan dalam kesefahaman ini, Doktor? Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah saya boleh hadir kembali. Seingat saya ini saya kedua kali. Masya Allah. Di sini juga? Ya betul, dulu di UMS ya. Okey. Alhamdulillah. Sempat singgah. Rezeki. Ya. Alhamdulillah. Istilah masyarakat Madani itu di Indonesia sudah lama dikenal juga. Dulu kan sering ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim juga sering cakap, di Indonesia juga ada beberapa cendekiawan yang bincang tentang masyarakat Madani, dan saya pikir ini kesempatan besar ya untuk kita membuktikan bahwa memang istilah masyarakat Madani itu masyarakat yang ideal, yang tadi Mufti kita menyebutkan beberapa kriteria. Saya tengok yang terpenting kalau pengalaman Indonesia adalah manusianya, karena masyarakat Madani itu bagaimanapun juga bergantung pada kualiti dari manusia itu kan, dan kualiti manusia itu adalah bergantung pada pendidikannya. Alhamdulillah dalam 25 tahun terakhir di Indonesia itu ada kebangkitan pendidikan Islam. Dulu tahun 80-an orang-orang kaya, orang-orang pandai di Indonesia itu malu kalau bersekolah di sekolah-sekolah agama, ya di pondok-pondok pesantren. Sekarang
sekarang ini ada kebangkitan yang luar biasa, di mana sekolah-sekolah Islam, pondok-pondok pesantren, university, ya, itu bertambah dengan sangat cepat. Di Indonesia dalam 1 tahun terakhir ini, pondok pesantren itu setiap hari bertambah 7 pondok pesantren. 7 pondok pesantren yang tercatat di Kementerian Agama setiap hari. Ya, jadi tahun 2022 ada 36.000, sekarang ini sudah 39.000 dalam 1 tahun ini. Dan umat Islam sangat bersemangat, ya, ingin anak-anaknya itu menjadi anak-anak yang baik. Hanya problem, ya, saya tengok juga sama dengan di Malaysia, ini adalah ketika mereka di peringkat university, macam mana sebetulnya manusia ideal, ya, yang pernah dididik oleh Rasulullah SAW sebagai khairun nas qarni, sebaik-baik manusia itu zamanku. Nah, melahirkan manusia yang sebaik-baiknya itu tentu kan Rasulullah SAW sudah memberikan contoh, ya, memberikan model, ya, dalam tradisi pendidikan kita oleh Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu disebut sebagai ta'addabu tsumma ta'allamu, ya, bagaimana melahirkan manusia yang berakhlak dan berilmu. Dua itu yang paling penting, berakhlakul karimah, berilmu yang tinggi. Karena Rasulullah memang diutus untuk uithil utamima makarimal akhlak. Nah, ini yang di alam Melayu, ya, di Indonesia maupun di tempat lain, ya, ini kurang kita, ya, kita kalah di sini. Terus terang aja, fairly gitu, ya, kita kalah di. Saya dapat berita dari seorang profesor di Indonesia ketika dia berkunjung ke Korea misalnya, itu teman dia profesor di Korea itu mengajar kepada mahasiswanya, pada pelajarnya itu begini, kalian jangan malas seperti orang Jepang. Jadi kenapa Korea Selatan tuh kemudian boleh melampaui Jepang dalam banyak hal sekarang ini? Salah satu key factornya, kata yang penting itu adalah dia tidak malas, dan standar malasnya itu Jepang. Nah, jadi kalau kita orang Melayu nih sudah boleh tidak malas, ya, minimal seperti Jepang, insya Allah kita menang. Padahal Rasulullah SAW mengajari kita doa kan, Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ini kan masalah akhlak, ya. Nah, kita Finlandia misalnya, ya, 6 tahun berturut-turut ini ditetapkan sebagai negara paling bahagia di dunia. Jadi kalau tiap tahun sekarang ada keluar daftar World Happiness Report, itu saya Malaysia lupa, Indonesia tahun ini di peringkat 84 negara yang paling bahagia dari 137 negara. 6 tahun ini Finlandia nomor 1 terus. Nah, kenapa Finlandia nomor 1? Ya, salah satu faktornya itu Finlandia ini sukses mendidik masyarakatnya menjadi masyarakat yang paling jujur. Ya, jadi mereka ada tes kejujuran masyarakat di sana. Ada, kita kata dompet, kalau di Indonesia apa? Dompet, ya, Malaysia dompet juga, ya. Ada 14 dompet diisi, ada namanya, ya. Kemudian disebarkan di beberapa tempat umum, tempat di Finlandia itu, yang kembali ke pemiliknya itu ada 12. Nah, saya tidak tahu kalau di Malaysia ini misalnya ada dompet diisi berapa 1.000 ringgit lah gitu, ya, taruh. Nanti berapa yang kembali kepada pemiliknya? Nah, itu tes kejujuran satu masyarakat, ya. Kalau di Indonesia saya tanya, ya mungkin kembali tapi sudah tak ada isinya, kan? Tapi isinya sudah hilang. Ini macam mana kita orang Muslim yang Nabi kita menjadi contoh dalam kejujuran, ya, tapi kita kalah, ya, dengan orang-orang yang Finlandia itu hanya 3% saja yang pergi ke gereja setiap minggunya itu, ya. Jadi agama bagi mereka tidak penting. Kalau kita tengok, ya, di Indonesia itu 93% masyarakatnya menyatakan agama itu sangat penting. Ini memang unik Indonesia ini, ya. Religiosity-nya sangat tinggi karena 93% ditanya agama sangat penting dalam kehidupan. Jepang tinggal 10%, ya, Inggris,
Prancis, Swedia dan sebagainya itu hanya 10 juta. Ya, Cina hanya 300. Tapi Indonesia 93%. Ini besar sekali. Mungkin Malaysia juga tidak beda. Jadi saya pikir masyarakat madani menurut saya sekarang kalau kita nak wujudkan serius gitu ya, itu kita fokus saja sekarang ini ke akhlak. Cadangan saya begitu. Karena itu problem di Indonesia yang sekarang kita rasakan. Ramai orang beragama, ya, ramai orang anaknya menghafal Quran semua, tapi persoalan akhlak ini kita kalah sama orang lain. Barangkali itu aja. Itu dia. Kalau dengar satu persatu, doktor sebutkan tadi berkaitan dengan akhlaknya, adabnya dan bagaimana semua itu akan memainkan peranan penting dalam kita membina sebuah negara yang maju, yang hebat, yang datangnya asasnya itu daripada masyarakat itu sendiri. Baik. Alhamdulillah. Kalau tadi kita sedang terapun bersama-sama dengan Dr. Adhian Husaini yang kita bawakan dari Indonesia, kabarnya, ceritanya, bagaimana konsepnya kan. Satu persatu doktor sebutkan di situ, dan kita nak kembali semula ke Malaysia sebab kita nak bersama-sama pula dengan ahli panel kita yang ketiga, iaitu yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur bin Manuti, pengerusi IKIM. Kalau cakap tentang gagasan Malaysia Madani, Datuk Dr. Muhammad Nur memang tidak asing lagi sebab beliau sendiri banyak membawakan isu-isu gagasan Malaysia Madani ini diperkenalkan lagi di semua peringkat, di banyak tempat. Dan apa yang kita boleh berikan sebagai satu pendahuluan kepada orang-orang Sabah di sini? Cakap Sabah sudah. Bagaimana Datuk yang kita boleh berikan sedikit mukadimah tentang gagasan Malaysia Madani? Silakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala Rasulil Karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang saya muliakan saudara pengurusi acara, yang saya muliakan sahabat-sahabat Sahibus Samahah Datuk Mufti Sabah, yang saya muliakan sahabat saya saudara Dr. Adhian Husaini, seterusnya Deputi Kehormat Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sebagai mukadimah kepada soalan tadi, bahawa gagasan Madani di Malaysia ini telah dimulakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang ke-10. Dalam konteks sejarahnya, apabila beliau berada dalam gerakan ABIM, gerakan dakwah, dan beliau telah pun menggagaskan konsep Madani ini, dan pada faham saya beliau telah dipengaruhi dengan dekat oleh rakan-rakan yang sebaya dengannya dari kelompok Himpunan Mahasiswa Islam Indonesia HMI, antaranya ialah almarhum Dr. Nur Khalis Majid, kemudian Bapak Endang Saifuddin, Amin Rais, bekas calon Presiden Indonesia, Ketua Muhammadiyah, dan ramai lagi. Jadi tahun 1995 telah diadakan satu festival Istiqlal di Masjid Istiqlal Jakarta, dan di situ telah diungkapkan oleh beliau tentang kepentingan untuk kita memahami dan menghayati masyarakat Madani demi kelestarian hidup masyarakat Islam dalam menghadapi perkembangan tamadun. Jadi dalam konteks Malaysia, saya masih ingat bahawa pada tahun 1996 almarhum Datuk Fuad Hasan, salah seorang pimpinan pelajar yang terkenal, bekas Presiden Majlis Belia Malaysia, beliau telah menganjurkan satu seminar besar di peringkat kebangsaan yang telah dihadiri oleh Bapak Profesor Tan Sri Syed Muhammad Naqib Al-Atas, dan telah mengemukakan satu kertas dasar. Kemudian dihadiri oleh Sri Fadil, Osman Bakar, Faisal Othman, Chandra Muzaffar, dan ramai lagi. Di situ gagasan Madani telah diungkapkan untuk menunjukkan bahawa gagasan Madani mempunyai cirinya yang Islami dan tidak dipengaruhi oleh gagasan dari Barat. Walaupun ada beberapa kesamaan dalam beberapa aspek yang tertentu, tetapi dari segi dasarnya kita melihat Madani ini setelah dikupas oleh Datuk Mufti dengan baik tadi,
dengan sendirinya kita dapat memahami dia adalah satu falsafah ketamadunan. Dan Perdana Menteri sekarang berazam untuk meneruskan gagasan-gagasan pimpinan negara yang lalu. Bukan bermakna gagasan yang lalu itu tidak dipakai. Ada relevansinya dengan Islam. Tetapi yang ini mau diseriuskan lagi untuk membina sebuah tamadun Malaysia yang majmuk sifatnya, tetapi berakar kepada falsafah yang universal dengan menjadikan Islam tanpa menolak beberapa aspek dalam tamadun Cina, mungkin tamadun India dan sebagainya yang ada persamaannya dalam beberapa aspek yang berkaitan dengan nilai-nilai ataupun values. Jadi sebagai mukadimahnya, ini adalah merupakan satu proses penyempurnaan tamadun untuk melihat negara Malaysia maju ke hadapan, tetapi dengan pekerti mulia, dengan tata susila yang tinggi. Umpamanya kita mengambil contoh Al-Madinatul Fadilah yang diungkapkan oleh Al-Farabi itu, dan kita terjemahkan ialah kota yang bertata susila tinggi. Dalam sebuah kota, kata Al-Farabi, mesti ada seorang wali kota kalau di Indonesia. Datuk Bandar di sini, ya. Tapi Datuk Bandar itu, kata Al-Farabi, dalam masyarakat Madani, dia mestilah seorang yang berilmu pengetahuan, bukan sembarangan. Dan dia menunjukkan contoh teladan pekerti mulia supaya bandar Kota Kinabalu umpamanya, ya, Bandar Kuala Lumpur umpamanya, ya, mempunyai satu tata susila peradaban yang tinggi, di mana orangnya cinta pada ilmu, suka pada ilmu, berakhlak mulia, berinteraksi sesama manusia, melakukan ihsan, membuat kebajikan, tolong menolong, ya. Itulah yang dimaksudkan mukadimah sebagai gagasan Madani. Masya Allah, begitu mendalam dan jelas untuk mudah kita faham bagaimana gagasan Malaysia Madani itu datangnya, hadirnya daripada pelbagai aspek seperti apa yang Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur sebutkan tadi kepada kita. Dan memang kita rasa begitu serius apa yang disebutkan tentang gagasan Madani ini. Ada lagi kepelbagaian pengstrukturan semula, kan, teras-terasnya, dasar-dasarnya yang perlu kita tegaskan lagi dan juga tingkatkan lagi untuk masa akan datang, insyaAllah. Baik, itu pusingan yang pertama. Kita dengarkan dari sudut bagaimana penjelasannya, mukadimahnya. Dan kita nak teruskan lagi pusingan yang kedua ini untuk lebih mendalam lagi. Okay? Dan kita nak sambung lagi sesi kedua ini bersama-sama dengan Sahibul Samaha Datuk Mufti Sabah. Datuk, kalau Datuk cakap tadi berkaitan dengan ferry, saya terbayang ferry nak pergi ke Pulau Manukan. Kan, keindahan Sabah yang cantik yang Allah kurniakan bumi Sabah ni penuh bertuah lah, kan? Masya Allah, hebat. Dan saya kira apabila cakap tentang ferry, iaitu fizikal, emosi, rohani, intelektual, bagaimana gagasan dasar itu, Datuk, kita nak bawakan teras itu, nak bawakan perancangan itu sejauh mana, terutamanya pelaksanaan di negeri Sabah, Datuk. Sejauh mana kita nak santuninya dan sejauh mana kita nak hayatinya, Datuk? Silakan. Baik, terima kasih. Terima kasih anda moderator. Alhamdulillah di Sabah ini, macam yang kita sedia maklum, kita ada yang berdaftar, kita ada 33 suku etnik, ada 50 bahasa dan 80 dialek. Itu belum masuk lagi yang hybrid, Prof. Datuk. Ada yang hybrid juga, yang lahir daripada percampuran antara suku ini. Kita ada etnik yang dipanggil Sino. Kalau Kadazan kawin dengan Cina, dia panggil Sino Kadazan. Itu yang berdaftar. Yang tidak berdaftar pun ada. Misalnya kalau orang Bajau kawin dengan orang dusun, ada beberapa Bajau dengan dusun, dia jadi kawan saya bilang itu badus, tapi itu tidak berdaftar. Jangan perlu dicatatkan, marah JPN. Iya, jaga
suka cakap orang Sabah. Yang ini biasa. Jadi rupa-rupanya dalam konsep Malaysia Madani ini, kita ada dua nilai teras yang mungkin boleh kita bincangkan yang ada kaitan dengan suasana Sabah. Yang pertama, nilai teras kemampanan. Jadi kemampanan ini antara yang disebutkan di situ ialah mutu hidup seimbang berdasarkan citra Malaysia yang unik. Dan memang kita unik. Islam yang kita kembangkan di sini berdasarkan citra Malaysia. Kalau Sabah berdasarkan citra Sabah. Citra Sabah. Islam tetap dasarnya, tetapi pendekatan di Sabah ini barangkali kita semua tahu cerita bagaimana orang Ranau, orang sebelah Kota Belud diislamkan oleh Mandur Sarip. Dia orang biasa-biasa saja, mandor di sebuah estate Lobau, tapi alhamdulillah berkat pendekatannya yang bersifat citra yang unik tadi, yaitu melalui seni silat dan rawatan perubatan, maka alhamdulillah dakwahnya berkesan. Jadi dalam teras Madani ini sebenarnya orang Sabah sudah biasa saling menghormati, saling mengiktiraf antara sama lain, dan malah hidup bersama, satu keluarga. Ini sudah biasa begitu, kan? Jadi maknanya nilai yang mau diterapkan dalam Malaysia Madani, ya, nilai saling hormat menghormati, kan, dan seumpamanya, itu sudah pun diamalkan. Apa yang disebut sebagai kearifan lokal, local wisdom, itu juga alhamdulillah kita cuba aplikasikan di sini, di Sabah, bila kita cuba untuk mewar-warkan apa yang kita namakan sebagai gagasan Fiqh Sabahi, pendekatan dakwah ala Sabah. Jadi kalau kita mulakan kepada fatwa-fatwa kita di Sabah mungkin sedikit lain berbanding negeri lain karena bi'ah dan zaruf kita yang berbeza. Ya, misalnya kita ialah antara muslim dengan non-muslim itu kan saling kadang-kadang greetings, ucap selamat. Jadi kita benarkan muslim memberi salam kepada non-muslim atau menjawab salam mereka, waalaikumsalam, begitu. Jadi ini semata-mata untuk menyantuni kearifan lokal. Dan banyak lagi yang kita lihat bagaimana hasil daripada kearifan lokal ini. Kita melihat masyarakat muslim dan non-muslim dapat hidup bersama. Ini yang British dulu, SBBU, Syarikat Berpiagam Borneo Utara, bila mereka mendarat seawal abad ke-18 ke-19, kemudian 1881 itu rasmi menubuhkan di sini konsep divide and rule di Semenanjung tidak terpakai di sini. Suku bangsa yang ada di sini tidak mampu untuk di-divide. Yang boleh di-rule saja. Begitu. Sebab itu bila pahlawan-pahlawan kebangsaan di Sabah ini, Borneo Utara ketika itu, yang menentang British bukan satu bangsa saja, semua. Kita boleh sebut misalnya Paduka Mat Saleh, dia suku Suluk bercampur dengan Bajau. Kita sebut Antanov di Tenong, orang Murut. Kita sebut Gun Sanat, sama. Kita sebut Mat Saman di sebelah kami, daerah Membakut, orang Brunei. Jadi semua bangsa ini bersepakat untuk menentang. Jadi maknanya kalau kita bercakap mengenai nilai-nilai teras yang ada dalam Malaysia Madani itu, alhamdulillah sebahagiannya sudah lama diaplikasikan di Sabah. Tinggal untuk pemantapan saja, tinggal untuk memperkemas dan memperkasa saja. Ya. Itu yang pada pandangan kita. Ya, insyaAllah. Bila saya bersama sebutkan tentang keunikan Sabah itu pun, saya rasa sungguh sangat menarik sekali dengan sejarah Sabah itu sendiri, kan, bagaimana rakyatnya bersatu padu
walaupun berbeza daripada etnik kaum, tetapi sama-sama dapat duduk secara harmoninya dekat sini. Masya Allah. Okey, itu kalau di Sabah. Dan kalau kita lihat juga negara-negara serantau seperti contohnya di Indonesia, doktor, sebut saja Indonesia. Saya tengoklah terpandang muka doktor ni. Masya Allah. Doktor, kalau di Indonesia pun sama, pelbagai etniknya dan ramai rakyatnya di Indonesia. Bagaimana ya kita boleh sama-sama belajar tentang keharmonian beragama di Indonesia yang boleh kita adaptasikan sebagai gagasan madani ini? Silakan, doktor. Ya, kalau dibandingkan dengan sistem kenegaraannya, tentu Malaysia lebih beruntung, ya, karena Islam ditegaskan sebagai agama resmi negara. Nah, di Indonesia tidak seperti itu, ya, meskipun ditafsirkan oleh para ulama bahwa Indonesia itu berdasar Pancasila, ya, sila ketuhanan yang Maha Esa itu dimaknai tauhid, ya, ketuhanan yang Maha Esa itu para ulama mengartikan itu tauhid, ya, sehingga Indonesia itu sebetulnya negara yang berdasar atas tauhid. Tetapi itu bukan tafsir resmi lah, ya, di konstitusi tidak ada. Sehingga di sana misalnya dalam kes-kes jinayah misalnya, ya, kalau orang berzina itu asal dia sudah sama-sama dewasa 18 tahun, suka sama suka, itu bukan kriminal, bukan jinayah, ya. Homoseksual juga begitu, kalau sama-sama dewasa, ya, polis pernah menangkap beratus-ratus orang, tapi tak boleh diproses, ya, karena itu mereka sudah dewasa semua. Nah, itu satu problem dalam perundang-undangan di Indonesia itu. Makanya kalau kami di Indonesia itu harus berjuang dari masyarakat. Nah, di situ akhirnya di Indonesia itu yang lebih kuat itu adalah organisasi Islamnya. Jadi ada Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, Dewan Dakwah. Nah, itu biasanya kita itu lebih kuat tuh tekanannya ke pemerintah, ya, ke kerajaan itu kuat. Nah, sama juga di Indonesia itu Islam kan 87%, ya, dari 275 juta penduduk Indonesia. Jadi umat Islam sekarang itu 240 juta jumlahnya, 240 juta. Ya, Protestan itu sekitar 6%, ya, 6,9 lah atau 7% lah Protestan, ya. Katolik itu 3,6, Hindu lebih sedikit. Nah, tetapi kita tahu persoalannya bukan hanya soal jumlah, ya. Di Indonesia soal ekonomi juga yang menyebabkan umat Islam secara umum, ya, ini masih jadi problem. Kalau di Malaysia kan ada dulu New Economic Policy, ya, boleh orang Melayu begitu. Di Indonesia itu tak boleh begitu. Buat kebijakan ini orang Melayu, ini orang non Melayu, itu tidak ada. Nah, tapi alhamdulillah sampai 78 tahun Indonesia merdeka, ya, umat Islam sekarang itu betul-betul masih berperan untuk menyatukan semuanya itu. Nah, ini yang teori dari Profesor Syed Naqib Alatas, bahwa sebetulnya alam Melayu ini kan disatukan oleh dua hal, ya. Satu Islam, dan kedua bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Nah, di Indonesia alhamdulillah dengan umat Islam ini masih kuat, dan karena kita ada organisasi Islam itu ada di seluruh Nusantara, dari Aceh sampai Papua, dari Sabang sampai Merauke begitu. Jadi Islam itu masih berperan kuat dalam mensatukan itu. Jadi misalnya ada problem di Aceh karena mayoritinya Muslim, ya, mau berpisah dari Indonesia itu tidak mudah karena kita sama-sama Muslim. Jadi misalnya di Papua sekarang ini, ya, itu ramai orang Papua masuk Islam. Nah, dengan masuk Islam yang ramai itu, maka Papua jadi susah untuk dia berpisah dari Indonesia. Itu dalam sejarah terbukti. Jadi peranan dari umat Islam di Indonesia itu sangat penting, dan kita berharap, ya, di Indonesia, karena jumlahnya yang sangat besar nih, Indonesia ini bagaimanapun kita berusaha supaya seperti kapal itu jangan pecah. Konflik apapun gitu, ya, ada perbedaan pendapat, ada macam-macam, itu tidak boleh memecah. Itu yang tekad umat Islam itu di situ.
Sebab kalau ini sampai berpecah, ya, konflik itu susah. Kita tidak ingin seperti Syria, ya, kita tidak ingin seperti yang lain perubahan-perubahan. Sehingga sekarang ini misalnya di Indonesia kan ada apa ya, pilihan raya ini ya. Selalu sekarang diusahakan, alhamdulillah, dalam sejarah Indonesia sejak sebelum kemerdekaan itu ada dua kelompok yang selalu berdebat, ya, jauh sebelum merdeka tahun 1920-an, yaitu satu namanya golongan Islam yang ingin agar Islam itu mengatur negara, ya, itu jumlahnya tertinggi 43% dalam pilihan raya tahun 55, ya. Kemudian golongan kebangsaan dan lain-lain itu lebih dari 50%. Sampai sekarang komposisi itu tidak berubah, jadi berimbang nih. Ada setengah golongan di Indonesia yang ingin negara diatur oleh agama, ada setengahnya juga yang belum mau itu. Nah, sekarang terjadi namanya kompromi. Jadi kita tengok misalnya Indonesia kan presidennya Joko Widodo, ya, dia golongan kebangsaan, maka dia ambil wakilnya itu dari golongan religius, ulama sekarang itu. Itu berlaku juga di provinsi, misalnya Jawa Tengah, Jawa Timur, ya. Jadi, nasional Indonesia itu di Jawa terutama, ya, karena yang 3 besar penduduknya di Jawa tuh 70% tuh. Nah, itu ingin supaya kita jaga. Jadi alhamdulillah, ya, sampai sekarang nih, sampai nanti 2024 nih ada pilihan raya, itu sudah mulai berpasang-pasangan begitu. Jadi kalau cuma pilihan yang satu ini sudah munculnya dari golongan Islam semua nih. Ya. Satu Amin ini ya, Anies dengan Muhaimin. Yang kedua belum muncul lagi timbalan presidennya. Tapi insya Allah itu kelihatannya akan sama model seperti itu. Ya, jadi bersyukur sekali ya kalau kita di Indonesia, Malaysia dan lain-lain itu boleh mempertahankan ini. Ya, apapun problemnya, ya, perbedaannya tidak boleh begaduh lah gitu, tidak, apalagi sampai berpecah. Itu mahal sekali ya, persatuan dan keharmonisan ini harus dipertahankan. Dan umat Islam menurut saya supaya bisa menjadi bertahan, umat Islamnya harus kuat. Bersatu itu tidak mungkin semuanya lemah. Ya, kalau boleh bersatu berarti harus ada yang kuat. Ya, itu yang mudah-mudahan. Jadi kalau misalnya di Malaysia ini mau kuat jadi contoh, ya harus bersatu, gitu kan. Ini kalau boleh bersatu, insya Allah dia jadi model. Ya. Karena Malaysia itu semuanya udah punya sekarang ini, kenegaraannya sudah punya, ya kan, ulamanya sudah ada, ya, contoh-contoh sejarahnya cukup kuat di sini. Ya, kemajuan ekonominya sudah sangat berkembang, ya. Insya Allah ini jangan, apalagi kalau nanti Indonesia dengan Malaysia ini bisa bersatu lah ya, bersatu dalam arti membangun tamadun Melayu bersama. Masya Allah kita kuat sekali. Bahkan bukan hanya untuk lokal ya, regional, tapi untuk internasional. Ya, tamadun Melayu ini boleh menjadi contoh di dunia. Tadi di seminar, jadi saya katakan model di sini penyebaran Islamnya damai, masyarakatnya damai. Ini boleh menjadi model universal. Ya, orang di sini dulu masuk Islam tanpa paksaan. Tidak ada pembunuhan umat lain, tidak ada pengusiran umat lain. Nah, jadi kita niatnya bukan hanya selamat, tapi harus menjadi khairu ummah itu. Itu yang maksud saya, Malay Islamic Civilization, ya, tamadun Melayu Islam ini harus bekerja sama untuk, apalagi sekarang sudah era zaman ini media sosial ya, sudah lintas negara itu begitu mudah informasi itu. Ya, kalau kita masih berpikir lokal atau nasional saja, itu tertinggal nanti dengan umat-umat yang lain. Ya, terima kasih. Baik, itu dia. Saya tertarik dengan kata-kata Dr. Ardian sebentar tadi, bagaimana kita jangan berpecah.
Kalau dalam satu kapal tu kekal bersama-sama dan ikutlah laluan nakhodanya kan Datuk, Doktor, supaya kita dapat faham bagaimana laluan corak Islam itu akan kekal sampai bila-bila menjadi khairul ummah yang akan terus memimpin dan juga memimpin kita. Masya Allah. Baik, kita nak teruskan untuk mendalami lagi bagaimana gagasan Madani itu, Malaysia Madani itu. Kalau kita lihat yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Noor, beliau memang merupakan seorang pemerhati yang mahir. Datuk, kalau cakap tentang Malaysia Madani, apa yang perlu kita hayati segera? Golongan lapisan masyarakat, orang tua, orang muda, kanak-kanak, adik-adik kita, para pelajar, apa yang perlu dihayati segera Malaysia Madani? Silakan Datuk. Ya, kalau saya faham daripada soalan saudara pengurusi acara bahawa dalam masyarakat Madani ini salah satu antara dasar ataupun nilai yang besar ialah melaksanakan konsep ihsan seperti mana yang dianjurkan oleh Islam, di mana dalam konteks Islam kita mempunyai apa yang disebut al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarau fa in lam takun tarau fa innahu yarak. Ihsan itu kalau kita ambil dalam konteks ibadah, seolah-olah kita nampak Allah yang kita sembah walaupun kita tak nampak. Tetapi ihsan itu luas sekali maknanya. Dan di sini kita kena lakukan keadilan untuk semua. Salah satu prinsip lagi dalam masyarakat Madani itu ialah keadilan untuk semua tanpa mengira bangsa, suku, kaum dan agama. Kerana ini adalah merupakan tuntutan dalam Islam. I'dilu wa aqrabu littaqwa. Hendaklah kamu bersikap adil dan itulah yang terhampir dengan ketakwaan. Dan Allah meminta dengan terus terang supaya kita jangan benci kepada sesuatu kaum kerana itu kita tidak melakukan keadilan. Oleh demikian semua golongan, orang tua, orang kurang upaya, kanak-kanak, remaja, orang yang bukan beragama Islam, sama ada penganut Kristian, Hindu, Buddha, Sikh, hatta Bahai pun kita jangan melakukan diskriminasi. Sebab kita tahu satu antara hadis Rasulullah yang menarik, la fadla arabiyyun ala ajami illa bittaqwa. Tidak ada kelebihan orang Arab ke atas orang Ajam melainkan dengan ketakwaan. Ada juga kupasan daripada Said Hawa yang menyebut bahawa Rasulullah bersabda, an-nasu sawasiyatun ka'asnanil musht. Manusia itu sawasiyah, sama rata, seperti rapinya tersusun gigi sikat. Ungkapannya, rapinya tersusun gigi-gigi sikat. Ka'asnanil musht. Jadi kerana itu dalam konteks Malaysia kita kena menunjukkan teladan yang baik. Orang Islam dulu kena tunjukkan teladan. Ya, kadang-kadang saya fikir tak payahlah forum-forum, seminar-seminar banyak-banyak ini ya. Kalau orang Islam semua di Malaysia boleh menghayati Islam seperti mana yang diminta kita mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Maulid ini, saya yakin bahawa akan ramai yang akan memasuki agama Islam seperti mana yang telah berlaku pada zaman Rasulullah dahulu. Jadi disitulah saya rasa bahawa keindahannya agama Islam ini yang penting tunjukkan perbuatan, bukan perkataan. Itu dia, jelas sekali kita tunjuklah akhlak Islam itu, adab Islam itu supaya image Islam itu akan sentiasa terbina dan duduk bersama-sama seisi masyarakat kita. Kalau orang bukan Islam pun tengok akan rasa tenang kan, mudah untuk berurusan dengan kita. Masya Allah. Baik, selesai untuk sesi yang kedua dan kita nak ke sesi yang ketiga. Dan pastinya kita pun tak panjang masanya Datuk, sebab kalau nak sambung lagi ni saya teringin nanti kita pergi kat Indonesia pula kan, kita pergi kampung Dr. Adian pula nanti kan, kita buat forum di sana pula kan, siapa tahu boleh kita sama-sama belajar sesuatu, ambil lagi ilmu di sana kan, untuk kita fahamkan bagaimana gagasan Madani, negara Madani itu dapat kita bina walau di mana saja kita berada. Seperti berbalik dengan kata-kata saya bersama di awal tadi, berkaitan dengan sebuah tamadun kan, yang adanya undang-undang Islam, cara pengurusan Islam, ekonomi Islam yang sama-sama kita nak perhebatkan. Baik, sebagai penutup saya nak bawakan sedikit kata-kata daripada Saudara sama Datuk. Apa pesanan-pesanan penutup
sebagai penutup tirai kita dalam kita bawakan tajuk hari ini, Gagasan Malaysia Madani. Silakan Datuk. Baik, terima kasih sekali lagi anak-anak moderator kita. Dalam gagasan Malaysia Madani ini, Alhamdulillah Datuk Prof tadi sebut dia adalah satu gagasan yang nafas Islamnya itu jelas. Ini yang perlu kita tegaskan, bahawa gagasan ini mesti punya citra Islam, idahnya sampai syariahnya sampai akhlaknya yang disebut oleh kedua-dua rakan ahli panel tadi. Dan ini penting sebab inilah yang akan mencorakkan masyarakat yang akan kita bina mungkin 50 tahun akan datang, masyarakat yang bersifat madani, sebagaimana Rasulullah berjaya membina masyarakat madani di Madinah yang punya akidah mantap, syariah yang hebat, dan akhlak yang subhanallah amat tinggi nilainya. Jadi sebab itulah dalam konteks kita di Sabah ini, alhamdulillah 2017 kita sudah keluarkan fatwa bahawa dalam urusan akidah di negeri Sabah ini mesti mengikuti ahli sunnah wal jamaah ala manhaj Imam Abdul Hasan al-Ash'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi, dan dibawa lagi ke Dewan Undangan Negeri itu. Dewan Undangan Negeri dibentang dan dibaca 3 kali dan dipersetujui bahawa inilah akidah yang menjadi panutan kita di sini. Supaya apa tadi? Supaya masyarakat madani yang kita bentuk ini dia tidak akan dapat dibentuk kalau tidak ada penyatuan. Kita tahu kita berhadapan dengan negara jiran daripada Filipina, daripada Indonesia yang mudah dimasuki. Jadi harus atau mesti ada benteng yang kokoh untuk memastikan nilai-nilai madani tadi yang bermula dengan akidah syariah mesti dipegang dan dipegang. Yang keduanya, kita juga berharap bahawa manhaj ataupun gagasan madani ini, Malaysia Madani, mesti bebas daripada sebarang perkara yang tidak bersesuaian dengan Islam, terutama ideologi ideologi moden yang masuk menyerap dalam pemikiran anak bangsa kita seperti pluralism, liberalism dan lain-lain ism lagi lah. Jadi barangkali itulah dua anda secara ringkas pesanan kita yang boleh kita kongsi, mudah-mudahan. Masya Allah, walaupun ringkas tapi tepat dan padat mesejnya kan. Orang kata simple tapi sweet kan. Masya Allah, itu dia yang mana tetap ada cabaran kan, tetap ada dugaannya apabila sama-sama kita nak memperhebatkan lagi. Dan itulah sebenarnya kita perlu mula daripada sekarang, terapkan lagi kepada semua masyarakat supaya faham bagaimana dalam gagasan Malaysia Madani ini dapat membina negara yang maju ke hadapan, insya-Allah. Baik, kita nak bersama dengan Dr. Adian pula sebagai pemerhati juga Malaysia, Indonesia. Bagaimana Doktor sebagai penutup kata kita hari ini dalam kita nak memartabatkan keharmonian beragama negara serantau? Doktor, silakan. Baik, terima kasih. Tadi sebetulnya kita ini perlu contoh model. Kalau saya dengar dari penjelasan mufti kita, Masya Allah ya, mudah-mudahan Sabah ini bisa menjadi contoh dari penerapan masyarakat madani tadi. Ya, tentu ini harus mulai dari pendidikannya, pendidikan yang terbaik ya, kemudian terutama nanti sampai ke university. So problemnya kita ini adalah kita belum mampu, menurut saya ya, di Indonesia itu melahirkan model konsep pembangunan yang Islami itu macam mana. Ya, misalnya sekarang ada kasus di Pulau Rempang, masyarakat Melayu di situ sudah beratus tahun, mereka sangat sederhana, tapi dalam konsep pembangunan kerajaan itu dikatakan dia tidak produktif. Maka didatangkanlah investor, ya, dia akan melahirkan banyak pekerjaan dan akhirnya mereka harus pergi dari tempat itu. Dan itu ramai di Pulau Komodo juga begitu. Pemerintah kerajaan itu adalah korban dari kurikulum pendidikannya. Karena memang di kurikulum pendidikan ya itu dikatakan manusia ini dia berjaya kalau dia kaya. Ya kan, dia berjaya kalau dia jadi orang yang berpengaruh. Jadi orientasinya masih dunia. Nah, ini tentu yang dikatakan tadi kan liberalisme, sekularisme, itu tantangan yang sangat berat. Nah, saya berharap semoga nih betul bahwa
mana nih satu negara, misalnya Sabah begitu ya, aplikasi masyarakat madani itu di mana? Itu menarik itu betul-betul, terutama nanti pendidikannya. Nah, saya ingin ikut tuh, karena saya sekarang harus mulai itu dari anak saya, ya saya mulai anak saya 7 sekarang, sementara ini ada 7. Jadi mulai nomor 5, nomor 6 tuh saya didik sendiri. Dari Tadika sampai sekarang university, itu dia tidak mendaftar ke university yang lain. Tapi alhamdulillah anak saya sudah university, saya tengok dengan konsep-konsep pendidikan para ulama kita, kitab-kitab klasik, juga kitab-kitab modern, ya di rumah sendiri. Itu anak saya 16 tahun sudah pernah presentasi buku di Kuala Lumpur, umur 16 tahun. Ketika dia sudah tulis 3 buku, dia mau ke university di luar, ke Al-Azhar. Saya kata, tidak. Kami di Dewan Dakwah punya university, di pesantren punya. Karena itu yang kita tekankan, adab, akhlaknya, ya, semangat juangnya, roh dakwahnya, intelektualnya. Nah, itu harus ada satu model university yang memang dia unggul betul. Ya, kita tahulah sekarang masih orientasi kita hantar nih anak kita. Anak saya ada yang lulusan Al-Azhar juga, Kairo. Ya, tapi ketika anak saya nomor 6 mau ke Kairo, saya kata tidak. Kita sudah punya university sendiri. Ya, jadi saya punya konsep sendiri, anak bagaimana? Saya kata lebih bagus dari Al-Azhar. Memang itu susah. Teman-teman pun macam mana percaya, ya. Tapi saya sudah tahu, saya sudah tengok ada kelemahan masing-masing itu kurikulum nanti untuk melahirkan manusia yang hebat. Yang kedua, setan dalam peradaban Islam dulu, peradaban Islam itu hancur ketika dia kaya, ketika dia paling pandai, ya. Di zaman perang salib tahun 1099 Yerusalem jatuh. Itu ketika umat Islam paling kaya, umat Islam paling pintar di dunia waktu itu. Baghdad 1258 dihancurkan oleh manusia-manusia yang peradabannya paling rendah. Ya, jadi kadang-kadang kalau kita mengejar nih kekayaan materi, ya, keunggulan materi, capaian-capaian pembangunan yang sifatnya sangat materialistik. Saya cadangkan di satu daerah di Indonesia, satu kepala daerah atau gubernur atau apa, Datuk Bandar ya, saya kata, dia berhasil kalau misalnya dalam 5 tahun berhasil meningkatkan berapa yang jamaah subuh. Ya, kalau waktu dia duduk di situ, misalnya yang jamaah sholat subuh 500, 5 tahun lagi berapa yang sholat subuh berjamaah? Kriteria akhlaknya, kriteria ibadahnya itu harus masuk dalam kriteria pembangunan itu. Jadi jangan kalau di Indonesia ini diukur, ya, dia berhasil karena berhasil meningkatkan pendapatannya, meningkatkan pekerjaannya. Ya, urusan perut penting, urusan ekonomi penting. Tapi urusan ibadah, akhlak itu harusnya kita letak yang paling penting. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Masya-Allah kan. Itu antara yang kita faham bagaimana perlu ada rohnya, dia ada passionnya kan. Bila cakap tentang sesebuah masyarakat Tamadan itu, keadaannya, laluannya memang itulah sebenarnya ikut saranan yang dibawakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan disarankan dalam Islam seperti apa yang doktor sebutkan tadi. Baik, di akhirnya sebagai penutup kita nak bersama dengan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Noor. Apa yang kita beritahu hikmah di sebalik Malaysia Madani? Datuk, silakan. Bila disebut hikmah, kita teringat kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-hikmatu dhallatul mu'min. Hikmah itu adalah barang pencarian kepada warga mukmin. Mana maknanya hikmah itu adalah satu wisdom yang merupakan juga cabang keilmuan yang tinggi. Tadi saya mengambil Q sebagai penutup. Mudah-mudahan penutup Madani ini kita ambil daripada pedoman Al-Quran, khitamuhu miskun. Penutupnya itu kasturi. Dan kasturi itu tidak lain dan tidak bukan ialah sangat bergantung kepada penguasaan rakyat Malaysia, khususnya masyarakat Islam. Dan masyarakat Islam khususnya pemimpin mesti menguasai ilmu, ya, seperti mana yang kita lihat dalam sejarah peradaban Islam. Hatta dalam sejarah peradaban yang bukan Islam pun, dalam tamadun-tamadun besar manusia, ya,
Greek, Yunani, India, Cina, Parsi dan sebagainya, semuanya berpunca dari penguasaan ilmu pengetahuan dan beramal dengan ilmu. Maka dengan itu insya-Allah masyarakat Madani kita tidak akan lagi menghadapi masalah buta huruf, tetapi kita akan melihat masyarakat yang celik huruf, ya. Dan dengan adanya masyarakat yang celik huruf, dan ini telah berlaku dalam beberapa hal dalam tamadun moden pada hari ini, walaupun tamadun moden ada beberapa kekurangan, tetapi dalam beberapa aspek mereka telah dapat menunjukkan contoh yang baik. Saya masih ingat, nak bawa satu contoh ya, waktu saya belajar di Amerika Syarikat dulu. Mendiang Dr. Tan Chee Koon, pemimpin gerakan yang terkenal, ketua pembangkang, seorang yang sangat knowledgeable. Dia sampai di New York, dia cari kedai buku yang terbesar di dunia, namanya Barnes and Noble. Kalau saudara pergi ke kedai Barnes and Noble, saudara boleh bawa raga berapa banyak pun, macam masuk pasar ikan. Harganya 25 sen dijual. Kerana cintanya orang barat kepada ilmu. Tetapi berbanding dengan pemimpin-pemimpin kita yang beragama Islam, sampai ke Amerika Syarikat, antaranya tokoh-tokoh politik, mau dicarinya di mana? Hollywood, ke Florida. Tetapi kalau pemimpin yang bukan beragama Islam, ya, saya disebut seorangnya Dr. Tan Chee Koon, seorang lagi adalah menteri dari MCA, kalau tak silap saya, Paul Leong, yang kuat Kristiannya, pun juga akan mencari kedai buku. Jadi ini adalah petanda yang baik untuk kita membina sebuah masyarakat yang sebenarnya mereka telah menghayati kehendak Islam, iaitu cintakan kepada ilmu. Walaupun ilmu itu ada beberapa perkara yang mungkin kita tidak bersamaan dalam aspek-aspek tertentu, tetapi sekurang-kurangnya mereka ada rasa cinta kepada ilmu. Dan ini adalah merupakan satu yang sangat kita perlukan untuk melihat bahawa gagasan Madani ini berjaya, insya-Allah. Terima kasih. Masya-Allah, itu dia. Kan? Kalau cakap tentang gagasan Madani, itulah yang kita boleh sama-sama memahami bahawa setiap satu-satu itu perlunya ada rasa jiwanya dan juga penghayatannya dan juga istiqamahnya untuk membawakan apa saja yang terkandung dalam dasar maupun teras gagasan Malaysia Madani. Masya-Allah. Dia ada 6 gagasan tersebut, terasnya, iaitu kita ada kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Saya kira semua itu kita dapat rencahkan dalam perbincangan ini cukup dan juga dapat sampai mesejnya supaya kita faham untuk membina negara Malaysia sebagai negara Islam yang maju, insya-Allah. Kita nak ucapkan terima kasih kepada panel kita. Kita bersama yang berbahagia, saya bersama Datuk Haji Bongsu Elias Aziz bin Haji Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Dia juga bersama dengan Dr. Adhian Husaini, Ketua Dewan Dakwah Islamiyah Indonesia. Dan juga kita bersama yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur bin Manuti, Pengerusi IKIM. Juga bersama-sama kita yang turut berada di sini menjayakan program Forum Bicara Adin. InsyaAllah apa yang kita dapat, apa yang kita faham, jom terus amalkan, sampaikan untuk manfaat bersama-sama. Terima kasih kepada penonton yang terus dapat kita saksikan di dalam siaran kita di TV IKIM. Tak lupa di aplikasi My TV mana-mana dan juga di seluruh frekuensi Radio IKIM. Sehingga itu semoga dapat kita jumpa lagi. Untuk ahli panel kita, untuk anda terima kasih, terus like, komen, share. Jumpa lagi, saya Syafiq Saleh. Untuk itu wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Forum Bicara Ad-Din dibawakan kepada anda oleh IKIM, Inspirasi Inforia Islam. Inspirasi Inforia Islam, semuanya di IKIM. Kementerian Kesihatan Malaysia akan menganjurkan pelancaran kembara Wellness on Wheel WOW dan program Madani Afiat peringkat Negeri Melaka yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Dr. Zaliha Mustafa, Menteri Kesihatan pada 28 Oktober 2023 Sabtu bermula pukul 7 pagi di Kampung Payaredan, Air Molek, Melaka. Pelbagai aktiviti menarik dan perkhidmatan kesihatan disediakan kepada para pengunjung seperti saringan skim perubatan madani, saringan HIV, kembara jualan rahmah dan banyak lagi. Orang ramai dijemput hadir. Pesanan ini dibawakan kepada anda oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Kementerian Komunikasi dan Digital. Apa itu
Itu konsep Malaysia Madani. Konsep Malaysia Madani bermaksud kepercayaan antara kerajaan dengan rakyat atas dasar keterusan dan kerjasama. Ayat mudahnya, semua lapisan masyarakat tanpa menghirau dibantu oleh kerajaan. Kerajaan tidak berselindung dengan rakyat dan kita semua bekerjasama dalam semua perkara untuk menyelesaikan semua masalah, memenuhi keperluan semasa dan mencorakkan masa depan negara.